Hi babe, or asawa ko, or misis ko. Sa kadugay sa panahon, mao na jud pwede na tika matawag og asawa na. Dili man siguro ko perfect na bana, pero sa kadugay na to, maintag na dawat na nimo kung unsa ko. Unsa ko ka normal, unsa ko ka praning, o kalabad. Kaning kamutan jud na nako asawa ko, na mahatag or mabuhat na ko ang imong gusto, na mahimo kog perfect na bana. Cute lang, hinay-hinay kang paduol ko, di mo, paduol ko, di mo. Pasyay-syay kamay, pero nagdaliri ay paduol ko, di mo, paduol ko, di mo. Piling akong gumamurag sa salida, wala ko damhang ang matinuod pa. Looking na lang Babe, ako na jud ni imo na kong dalhon sa atubangan sa altar. Thank you kaayo kay for almost 10 years. Nakadesisyon na gid ta na mangayo na gitag blessing sa Ginoo. And hopefully mao na ni ang start nga makahimo na ta sa atong bagong family. tanan kong karibal, wag itawon sila ni like. Sa kadagan na ukar nga nung gipili ni mo bike. Kaya nomdom kagiingnan ko na imo nga himuon ka og prinsesa. Ako nang paningkamutan himuon ti ka og prinsesa. Basta di lang ko tapulon. Kaya kung tapulon ko mahimo ka og kataba. Anong kita mangguha kay matun lagi nila. Di daw ko ka-istorya, wag yun daw ko'y laban. Ingon ninyo silingan na panting sa karon. Imong kauban pa cute lang, hinay-hinay upikang paduol ko, limo, paduol ko, limo. Pasyay-syay kamay, pero nagdaliri ay paduol ko, limo, paduol ko, limo. Pining atong gumamurag sa salida, wala ko damhaga, matinuod pa. Looking na lang sila. Mapasalamaton ko sa tanan imuhang pag-guide nako, pagtabang per me always. Ikaw ang akong shoulder to cry on. Na ako'y feeling nga masakitan ko, ikaw akong sultian, and always ka maminaw nako. Danay pagkanindot ba? Basta tinodanay pagkanindot ba? Basta tinodanay pagkanindot ba? Basta tinodanay pagkanindot ba? Basta matinodan ba? Pagkanindot ba? Basta ruon lang yun nato niya pagkanindot ba? Basta tinodanay, basta tinodanay, basta tinodanay, tinodanay. Pag-cute lang, hinay-hinay upikang paduol ko, nimo, paduol ko, nimo. Pasyay-syay kamay, pero nagdaliri ay paduol ko, nimo, paduol ko, nimo. Piling atong gumamurag sa salida, wala ko damhaga, matinuod pa. Looking na lang sila. Ain't it funny how love hits you when you least First meet na to, lain na akong feelings nimo. Wala ko ga-expect nga magdugay ta, magninyo day ta. Mao siguro to yung gitawag nila nga love at first sight. Pero niagi pa og 2 years before nagkauyab ta, nagkakita. Siguro pinagtagpo tayo ng kapalaran. Nya karon na nata diri, magminyo na ta. Dili lang ti katagan og daghan nga promises, but I will try my best to be your best partner in life. I promise I'm yours, always and forever. Through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. Sorry kung bisag dili ikaw akong ikalagutan, ikaw akong makasab-an or mayawyawan, pero babe, promise na ako nga panggaon ti ka hangtod sa hangtod, i-love ti ka, serbisyuhan ti ka. Daghang salamat. Stay on, I will be everything that you need, and I won't let anyone or anything come between you and me. 'Cause this love we got is deeper than oceans. My heart is yours and you know this. I love you babe so much with all of my life. Kita-kits later sa altar. Mama. Chop chop. I love you so much, babe.
See you later. Bye-bye. I promise I'm yours, always and forever. Through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. Hold me close, don't let me go. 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 I promise I'm yours, always and forever. Through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever.